Zima a nasze frechowne dziecka. No, tōż mōmy już za pora dni luty, zawdy kejsik ôstry zimowy miesiōnc. Lato je wszystko na ôpak. Po prowdzie zdziebko zimy we tym styczniu było, mało wiela śniega nasło. Tela co terozki tyj richtycznyj, tyj prowdziwyj zimy jeszcze sam u nos niy ma, a możno mie sie tak ino zdo. Możno to i dobrze, chocia do naszych chorzowskich dziecek może to być festelnŏ utropa, kej przikludzōm sie jejich feryje, jejich zimowo ôd 11 do 24 lutego. No to jeszcze chnet dwa tydnie, bo przeca lecy jake wywczasy kajsik we gōrach, ale bez śniega to genau tak, choby lizać bōmbōny bez papiōrek abo wōniać wōszt bez szaufynster u masaża. I sam mi sie spōmniōł taki jedyn fal ze łońskij zimy. Przilazuje do dōm jedyn bajtel, taki bulik zgichany, utoplany jak nieboske stworzynie. Jezderkusie, Hanycku, a co ci sie stanōło? Wleciołeś kajś do subla, lōd ci sie zynknōł pod cia, abo co? E tam, żodyn lōd sie niy zynknōł, i ô nikaj sie niy skipnōł, ino grali my na placu we psa. We psa? We psa? No to rzyknij mi ty, po jakimu ty jes taki blank utōnkany? Ano, bo na mie, mamulko, trefiło, coby być latarniōm. To bōł możno taki mało szpasowny wic, a terozki blank ze inkszyj faski, tela co tyż ô dzieckach. Wiycie, tak sie miarkuja, iże ludzie dziwujōm sie, po jakimu terozki dziecka, a jeszcze bardzij młocioki, sōm take frechowne, grubelackie i ôszkliwe. Jedne rzōndzōm, co to je beztōż, iże ôjca, jeszcze bardzij starziki, na wszysko im dŏwajōm zwolo, iże wszysko tym najduchōm lza robić i żodnego niy mieć we zoty i reszpekcie. Ôjce sie festnie radujōm, kej jejich pociecha poradzi sie roztopiyrzać we swojim żywobyciu, że niy szibnie sie ze zica, blank niy ustōmpi placu we bance, kej wlezie stosik zwiekowany, niy dŏ żodnymu placu we dwiyrzach, ino ryje sie rań przed starkōm abo starzikym. Sōm niyroz widzioł we bance, autobusie abo cugu, kej ftosik robi plac mamulce, a ôna na zic koże sie siedniōńć 5-, 6-letnij sruli, lebo pojscańcowi, a sama styrcy na szłapach. Kej coś takigo uwidzioł we autobusie, już żech sam ô tym klachoł, to zarozki ściep tego podciepa ze zica i sōm sie zicnōł, chocia jego mamulka, ta komokwa i szandara, ôzdarła na mie pychol i sprzezywała ôd pedofilii i inkszych jeszcze takich. Gŏdajōm niyftorzy, co za starego piyrwy takich ôzwiedziōnych dziecek, takich rozdyntkōw niy było. Możno i byli, co jŏ jeszcze bocza mojigo tatulka, bardzij moja mamulka, ôd kerych zarozki dostołbych po pycholu, kejby mi sie take cosik przitrefiło. Niygryfnego zdarzyło zbajtlować abo ôdpedzieć, ôdfuknōńć jakimuś starszyjszymu czowiekowi. Terozki bezmać je inksze chowanie. Niy trzimŏ sie dziecek sztrynk, niy ma wyćwiki, niy ma moresu. Dziecek niy lza piznōńć. Ani mamulka, ani tatulek, tym bardzij rechtor we szuli. Możno to i dobrze, tela co kejsik jŏ i ôd mojij mamulki nachytoł niyroz, a ôd rechtora, ôd starego Richata depty prōntkym po gracach żech dostoł i wyloz żech tyż na ludzi. A możno to niy mie sie tak ino zdo. I krziwdy mi niy było. A przeca już downo, downo tymu jedyn francuski kōnstler Jean Effel, a richtig François Lajeunesse, szkryfnōł bōł, jak to terozki mōndroki mianujōm, kōmiks pod mianym La Création de l'Homme, ô stworzyniu Adama bez Pōnbōczka. I bōł ci tam jedyn gryfny fal. Pōnbōczek prziflostrowoł czowiekowi ze zadku dwa półżitki, a to skuli tego, coby było go za dziecka, kej cosik napochoł, kaj prasknōńć, bez co prziżynōńć, a już zaś na starość, coby mioł na czym sie gryfnie zicnōńć. Terozki je inakszyj. Terozki je blank inakszyj. Pewnikym uwidzieliście już we telewizyji tych najduchōw, zasrańcōw, ôszkliwych szpikoli, ze kerymi ôjce blank niy poradzōm strzimać, ani niy poradzōm przijś dran. Musi przykulwitać sie dziepiero ta super niania, coby wyłōnacyć we takij familiji jakisik ordnung. A stykłoby chocia roz prasnōńć bez rzić, a możno tyż zarozki bōłby we chałpie pokōj. Miast tego idzie terozki ôd kilanastu tydni uwidzieć we telewizyji takõ reklama. Ludzie, dejcie pozōr. Familijŏ wybiero sie kajsik na wywczasy, ślazuje przed chałupa ze koframi, a sam autok im pichli. Kej to uwidziała tako jedna mejdla, jej festnie rozwiynzło dziołszka, jak ci niy świtnie swojigo ôjca we szinkbajn. Ludzie, przeca to sie w palicy niy mieści, coby dziecko poradziło swojigo ôjca świtnōńć. Jak to moja starka godali, takimu gizdowi, to by musiała zarozki ta szłapa uświerknōńć do imyntu. Styknie, co we jakijś ich reklamie ftoś ich pokoże kōncek cycka abo pōł rzitki we tych modernych stringach, to zarozki te wszyjske świynto, no wiycie, jakie te świynte, jakie robiōm rojmōng, larmo na cołki Karpyntel i na cołko Polska i że to je ôbraza bosko. No ale kej jakiś ich soch świtnie ôjca, to przeca nic sie niy stało. Przeca dzieckōm wszyjsko u nos lza. Na wszyjsko je wōlo przi tym bezstresowym chowaniu dziecek. A to wszyjsko zdo sie mi tak szpasowne, jak choćby wōł ssōł na Mona Lisa. Możno mi sam po dzisiejszym ftoś grzyknie, co jo same świństwa godōm i że mōm rod berezić. Eźli jo je taki grubelacki, mōm taki niywyparzōny pysk, to co dopiyro pedzieć ô tych wszyjskich nadduchach, ô tych szkolorzach, kere ci tak sklinajōm, tak pierōnujōm, takim flapsym we godce ciepiōm, a dziołchy terozki możno jeszcze barzij niźli chopcy. I że mie, starymu knakrowi, uchole poradzōm zwiygnōńć. Styknie, co ino ôzewrza ôkno na ta moja szula, na ta moja siedymnostka, kej ci te szkolorze majōm srogo pauza miyndzy sztundami we szuli. Widziołech kejsik bez lato, jak na kołach fyrtali dwie młode, szykowne dziołszki. Jak ône ci poradzili sklinać, toch jeszcze ôd nojgorszejszego furmōna niy słyszoł. Pyndalowali tak na tych kołach bez cołko moja ulica i ani rōz niy wypedzieli tego samego ôbmierzłego słowecka, takigo przeklyństwa. To na isto było mi suchać ejklich, chocia jo już niyjedne, jak jo ich bachoł we werku, słyszoł. I pewnikym tego sie ôd ôjcōw niy naumieli, chocia już za starego piyrwyj ôsprawiali ludzie taki wic. Mamulko, mamulko, a nasz Lojzik pedzioł dzisiej na placu na naszego tatulka take fest żadne, ôszkliwe i grubelacke słowecko. A jake, jake? Rzyknij mie cylko, rzyknij. A niy moga, mamulko, pedzieć, bo byście mie jeszcze po rzici, byście mie zeprali. Niy bōj sie, cylko, nic ci niy zrobia, ino rzyknij, jak tyż to Lojzik pedzioł ô naszym tatulku. Niy, mamulko, niy moga pedzieć, ale rzyknijcie wy mi, mamulko, terozki sam przodzi wszyjske te słowecka, kere cierpiecie na naszego tatulka we złości, kej ci to wos, mamulko, mory bierōm, a jo wōm w tyn czas rzykna, kere to na isto słowecko było. Ojgyn z Pnioku.